Jest rok 1933. Cała Ameryka cieszy się z 21. poprawki do Konstytucji. Radość z odzyskanej swobody popijania ukochanej whisky widoczna jest w nocnych klubach i pubach. Prohibicja została bezpowrotnie zniesiona. Prywatny detektyw Jack Orlando bynajmniej nie ma powodów do nadmiernej radości. Przez ostatnie lata całkowicie poświęcił się walce z przemytnikami alkoholu, jednak od czasu zniesienia prohibicji detektyw cierpi na chroniczny brak zajęć i nadmiar wolnego czasu. Wieczorami, siedząc w barze, topi swe smutki w szklaneczkach tego szlachetnego trunku. Życie Jacka Orlando toczy się swoim szarym, monotonnym rytmem, aż do pewnego późnego wieczoru, kiedy to zupełnie przypadkowo... Przyjacielu, pobudka! Zamykamy lokal. Co? Co z tobą? Ostatnio można cię poznać po zapachu taniej whisky. Co jest, chłopie? Każdy ma jakieś problemy. Wszystko się zmienia, stary. Wiesz, jak to jest. Kiedyś to był z ciebie gość. Wiesz, manierczy, sta koszula. A teraz... To było kiedyś. Wszystko się zmienia, Steve. Wszystko. Co się ze mną stało? Kiedyś byłem kimś w tym mieście. Naprawdę byłem niezły. Nick Morrison, tutaj News. Czy może pan powiedzieć coś o całej sprawie? Chętnie, ale później. Ależ naturalnie, będziemy w pogotowiu. Zadzwonię później. Masz beton, jest twój. Dobra robota, Jack. Nareszcie ściągnę ten cholerny list gończy ze ściany. A ty, ptaszku, pojedziesz na długie wakacje. Zabierz go stąd, Benson. Tak jest, inspektorze. Panu dziękować. Nie ma o czym mówić. To dobrze, że są jeszcze na świecie ludzie tacy jak pan. Dzisiejszy dzień to dzień szczególny. Przypadł mi zaszczyt jako burmistrzowi ogłoszenie państwu, że Jack Thomas Orlando za całokształt pracy został mianowany honorowym obywatelem miasta. Chciałbym w imieniu Rady Miasta wręczyć panu Orlando tego kolba. Niech wraz ze swoim właścicielem stoją na straży porządku publicznego. Jestem szczerze wzruszony. To dla mnie wielka chwila. Póki mi sił wystarczy, będę dbać, by spokój i sprawiedliwość panowały w tym mieście. Strzeżcie się, przestępcy! Teraz pozostało wspomnienie i ból głowy każdego ranka. Steven miał rację. Muszę wziąć się w garść. Przykro mi, że chcę się wycofać. Mam nadzieję, że będziesz milczeć. Oto twoja zapłata, Pete.